Oke, sekarang kita di air terjun Frata. Terjun Frata, guys. Tuh, di atas sana. Wow, kita antar turun ya. Untuk masuknya, lokasinya bayar 7.000. Turun ke sini. Mainlah, dingin lah. Kota Medan kan terkenal panas, tapi sini dingin loh. Udaranya dingin banget. Gak sia-sia lah kalau kesini lah. Kita ngelewatin pinggiran Danau Toba terus menyisir. Katanya sih sekitar 20 menit dari depan sampai ke air terjun. Coba kita lihat ya. Keren loh. Tuh, air terjun itu. Uh. Coba tengoklah. Luar biasa. Oh. Wow. Uh. Gila. Hai. Abang gue itu yang bawa kita keliling-keliling. Dapat kan? Oke. Okay. Bye. Air terjun Efrata. Keren.